Chorilam Bidhan Sabha ni bisingo kaisa je Sutarmura bazaro, oro je chini bazar sabha, o bazar sabha no kitingwi miya chini onekta kormi rok oro program o se phaiya kol, mane borok se koyekjon se phai, o somoy no hothat sa phainai o jagani kichu Tipra Mothani jara usringkhol bahini hinjaknai borok phai hothat sa oro phainai chini chair table bibhinno chini kormi rokno bunani toknani borok riphirik kha, meeting se suru wngya kho. Just phai drop phai tongo o somoyo. Borok obai khe phaina o jagao butok satok khainai norok nukha na chair table rok ekdom tos nos khe swbai klangkha. Chini kormi rokno bunani toknani borok hamla khaina bagwi phone khai humki ri tongkha. Ulta chini kormi no phone khai swngwi tongo. Obo khlaimani bahai nangkha rok hinwi swngwi tongo. Abo tamoni ingit ba? O ingit wngkha ekta borok kirimani. Karon borok saimano jotono je omai khai khomota dokhol khaina thangkha bui togwi nok huk swbaiya kunui borokni hamla hujjuti khainai khomota dokhol khainani chesta khai tongo. To kajei abo sadharon apamon jonogon 2026 o jobab rwano aboni jobab. To chwng Bharatiya Janata Party chwng borokni bagwi samung khlainani je ekta naharmung uansukmung Modi Manik Saha jini netritwe o chwng agami dino sorkar baino borokni bahai khe kolyan wngnai, mane bahai khe jono kolyanmukhi chwng swnam manai, obono chini ekta nahar. To abai khe hamla hujjuti abo kuno bhabe chwng gosi nahar maya, aboni bagwi chwng tini kaisa jela ebong mondol rajyoni hoi tang phainai, chwng kaisa oro porjobekhon khaikha, ebong obossoi chwng jara o ghotona songo jorito tongnai, borokni mungwi FIR khainai, chwng oti sottor borokno arrest khainani bagwi chwng obo khlainai, ebong bishesh khai chini kormino je borok rok phone khlai humki dumki rikha, abo kebo rehai magalak, number soho jotono abo thana o notify khainai, chwng FIR khai rijaknai tini bisingwi, to abono chwng Chief Minister abo concern rwi jate oti sottor arrest wngna bagwi chwng abo kok sanai. Tini norok je norok saka je chopropjakmani Sutamura simiya, agi bo nukjakha Khumulwng, Mandai, kwbangma jaga chopropjakha, obo hai rok twi norok tam salai. Ekta no abo je borok kirijagwi tongmani karon wngkha BJP borok nukha thangnai 6-7 mas ni je bisingo jebabe kaisa BJP ni flow kai phaikha, jebabe BJP kaisa growth wngwi phaikha, bishesh khe ADC elaka o, abono borok kirijagwi thangkha je BJP je flow cholwi tongo, o flow o borok tei khomota romwi narwk maliya. Mane BJP sorkar phaisina abo borok bo 100% gosoi narwkha. Aboni bagwi borok jagai jagai hamla hujjuti khlainai, bahai khe o jaga Tiprasa bai Tiprasa no bulai rimanai, bahai khe Tiprasa bai Tiprasa ni nok soksai rimanai, bahai khe BJP ni party office no hor rimanai, abo kaisa borokni ekta chesta tongo. To abo kajei kuno dino abo borokni gundagiri bai sofol wng glak, ebong Bharatiya Janata Party borabor itni jobab pathor bai rinani ringo, chwng aboni bagwi prostur bo tongo. Chwng naio, chwng alliance jut dormo palon khai thangnai, kintu jut dormoni bisingo jodi abai khe hamla hujjuti khai khe, chwng kunu jaga rehai kebono riglak. Tongo norok kwbangma jaga joining khairima jaga fake joining ba tatal joining khairima. Abo tele tam phirung rwnai. Abo belai mani kothok kok, he, o je question abo mani question se mani kothok wngjak ang bai khe ba jara fake joining ba proxy joining hini jara abono press meet khai tongo ba bason ri tongo. Fake joining se hwnkha khai nwng abono twi tamoni bagwi aswk kirijagwi tong ba? Tamoni bagwi aswk matha betha ba? BJP je fake joining khai kha ba BJP ni bisoi wngnai. To o fake joining hini ulta press meet khlai basono borok nijino niji se borokni mane prochar khai rikha je borokni yago borok kwrwi, aboni bagwi borokni ekta kirijakmung ebong abo kirijakmungni pasapasi ekta borok lachijagwi tongo je jonogon borokni yogwi kwrwikha. Aboni bagwi jagai jagai borok tamsa mukhyamantri fake joining khairo, rajya sabhapati fake joining khairo, kwbangma bai khe blame khainai borok chini Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma jino, chini kwcham MP no bo bibhinno jagao borok hamla hujjuti khai tongo. Chwng norokno nukha, chwng borokno abai khe hamla de khai ba kunu jaga borokni program banchol khainani chesta khai ba Tipra Motha rok BJP ni joining khai sama pore BJP kunu press meet rok khaimani nukha fake joining hinwi. To chini abai kunu ubo kwrwi. Dol jeno borok hamjak khlai mano. To aboni bagwi chwng kebono palta counter je abo fake joining hinwi chwng kunu barta riya thaya. Karon tang hwnkhe borok barta rimani karon wngkha borok logini borok phaikha. Khe jonogono to romwi tongna nangnai bile borok. Jonogono romwi tongna bagwi borok tamsa borok logini borok thangya abo fake hinwi borok kaisa fake hwnkhe o borok aswk hajar hajar borok borok phai. O borokno khe chwng yak bai robot hai khe tangwi o borok rok. Abo belai mane unfortunately question abo.